Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Нохчийн яздархо Талхатов Хьамзат вина 1951-чу шеран гурахь, ГӀиргӀазойчоьнан Ашан областан Курбаш юьртахь. 1968-чу шарахь чекхъяьккхира цо ГӀоьрталара юккъера школа. Цул тӀаьхьа эскарехь гӀуллакх деш хилла. Цигара мукъаваьлча дешна Серноводскерчу юьртабахаман техникумехь. Белхаш бина тайп-тайпанчу гӀишлошъяран организацешкахь. Стихашца хьалхе волавеллехь а, зорбане валар тӀаьхьо хилира поэтан. 1991-чу шарахь «Орга» журналан агӀонаш тӀехь дуьххьара зорбане ехира цуьнан говзарш. ХӀетахь дуьйна поэтан стихаш сих-сиха зорбане юьйлура «Орга», «Вайнах», «СтелаӀад», «Нана» журналашкахь а, «Даймохк» газетехь, «Юкъарчу гуларшкахь» а. 1960-чу шарахь араяьллачу нохчийн поэзин антологина юкъа а яхара уьш. 2000-чу шарахь дуьйна Оьрсийчоьнан яздархойн союзан декъашхо вара Талхатов Хьамзат. 2009-чу шарахь кхелхира поэт, цул тӀаьхьа Нохчийн Республикин яздархойн союзо арахецира цуьнан хаьржинчу стихийн йоккха гулар. Нохчийн литературехь шатайпана исбаьхьаллин кӀорге йолуш, говза мотт болуш ю авторо вайна йитина поэзи, цхьа атта эшалуш, амма кӀоргерчу маьӀнехь. Ткъа дахарехь кхин вара Хьамзат, боху иза уллор вевзаш хиллачу цуьнан накъосташа. ДӀааьллачу дашна дуьхьал дӀайиллина хилча санна забар а карош, муьлххачу а хиламна беламе кхетам а луш, даг чохь марсийла ойланаш гонах болчарах ларъян а хууш, велавелла, векхавелла, дог схьадиллина, комаьршаллех а, къинхетамах а вуьззина, бер санна хӀилла а доцуш, шена хӀума а ца лоьхуш вара, боху Хьамзат. Иза вевзаш, лоруш хиларан билгало ю иза. Тахана нохчийн поэзин езархойн кхеле йохку оха Талхатов Хьамзатан цхьайолу говзарш: «Берашна хьехам», «НеӀалт хуьлда», «Весет», иштта кхийолу говзарш. Талхатов Хьамзат. «Нохчийн мотт». Дуьххьара дош олуш, ас гӀалат вуьйлуш, воккхавеш дуьненахь бийцина хьо, дог лазош вилхича, со мара къуьйлуш, со телеш бийцина хьо, ненан мотт. Тахана цхьамма хьо емал беш воьлхуш, лазаво, куралла ца буьйцуш хьо. И коча зударий шен ненал тоьлла, хеташ ву ца буьйцург шен ненан мотт. Вон деача гӀевттина, вай даймохк ларбеш, майралла дӀагойтуш хьийзина хьо. Шовданехь оьздачу йоӀан дог дохдеш, мел говза бу бийца хьо, ненан мотт. Шовдан зов санна хьо зевне бека, нохчочун дог санна цӀена бу хьо. Ца везаш хьох даха гӀалаташ лехахь, я бицбахь ирс доцуш вуьсийла со. ТӀаьххьара кешнашка стаг новкъа воккхуш, хьо буьйцуш диканца тоьшалла до, хӀума дац кху лаьттахь хьох сан дог доккхуш, хьо соьга бицбайта, сан ненан мотт. Сан дайша бӀешарех чекхбоккхуш луьттуш, совгӀат деш тӀехьенна схьабелла хьо. Дикане я воне хьо тхоьца хӀуьтту, хьо говза бехийла, сан нохчийн мотт. Талхатов Хьамзат, «Весет». Цкъа маца а кхачор ду сан некъан тача, сан керта кхочур ю тезетан рагӀ. Я воьлхуш со и дарх кхийдорха ахча, Ӏожалло духур ду суна шен гӀагӀ. ДоӀанца даггара куьйгаш а лаций, вехалаш, адамаш, аша Деле со. Со шайна везначо бӀаьрхиш а хеций, эцалаш шаьш дезаш къаьстинчун дог. Со шуна, адамаш, къинтӀера а ваьлла, И дехар шуьга а деш ду-кх ас. Вистхилар доцуш со новкъахь тӀех ваьллехь, гечъелаш, ларамза асийна вас. Шайн ховха белшашна тӀетийжаш ваьхнарг, къинтӀера шу довлахь, эрна ца вовлу. Нагахь аша дош алахь, сох лаьцна аьхна, базлур бац суна тӀехь упханат ховла. Аша гечдахь, шен къинош гечдо боху Дала. Цул боккха кхаъ бац адамаш кхин, оьшуш дац сан каш а, я чурт а кхала. Аша суна геч ца дахь, эрна ду и. Талхадов Хьамзат. Дагца къамел. Ма чеха вехьа со, дестечо мера бер санна, сох даьлларг схьаала, делахь а мел къаьхьа и, кхул тӀаьхьа сан яккха йиссинчу ерриге ханна, ца лаьа дог, ахьа сайна бан ца богӀу ницкъ. Хьайл хьалхе къанвалар, хӀуьттаре я гӀертар ларе, со некъахь кӀадваларх ма билла ахь суна бехк. Цкъа наггахь хьайн лазар ойланехь тергал дац алий, ларамца, лаамца ма детта и суна тӀех. ХӀинца ахь ма бохху, со хьоьца идалат чехка, кӀадбелла ас хӀинццалц нуьр йоцуш хихкина дин. Цкъа наггахь ойлане со вожар суна ма дехка, ма эгӀа сагатдеш, тӀадорах ас бӀаьргий Ӏин. Ахь аьлларг а дина, мехкаршка бегаш беш сецча, белалуш сан шераш тӀехтухуш вагаво со. Къинхетам боцуш, ас ца кхетош, сийна цӀе тесна, геналле дӀадаха сан 47 шо. НеӀалт хуьлда, ша мотт тоьхча, и хьуьнар ду моьттачунна, неӀалт хуьлда, шен де доьхча, нехан бехк беш воьлхачунна. НеӀалт хуьлда, доцург кхуллуш, стаг бехвеш мотт лебечунна, шина юкъа дов а дуллуш, шена бахам лоьхучунна. НеӀалт хуьлда, дуьхьал къежаш, тӀаьхьашха кхин дуьйцучунна, неӀалт хуьлда нехан бешахь генаш кегдеш вежачунна. НеӀалт хуьлда нахехь вежаш карийна чо буьйцучунна, дилханах бен дог ца дешаш, елла сискал кхайкхочунна. НеӀалт хуьлда ша лай хеташ, хьал дерг эла хетачунна, неӀалт хуьлда аркъал сетташ, нах шел оьшуш лоручунна. НеӀалт хуьлда юьртан орца даьлча вижина Ӏуьллучунна, накъост вуьтуш Ӏаьнан дорцехь шена йовхо лоьхучунна. НеӀалт хуьлда тоьллача Ӏаьтто шен кийрахь дӀовш лелочунна, неӀалт хуьлда боьхча аьтто шен доттагӀа хервечунна. НеӀалт хуьлда букъ бирзича цунах шелта йогӀучунна, неӀалт хуьлда юрт дӀатийча цуьнан синтем бохочунна. НеӀалт хуьлда дарже кхача цхьа цӀий тӀадам боккхучунна, неӀалт хуьлда къонах вацахь ву моттуьйтуш лелачунна. НеӀалт хуьлда шен неӀ чӀегӀча арахь вуьсург ца гучунна, неӀалт хуьлда тезет даьлча юьртахь гота охучунна. Лулахочун бер мацделча, цунах рицкъа лечкъочунна, дахарехь шен ирс нисделча, къайлах чета теӀочунна. НеӀалт хуьлда йоӀ я дина, иза сийсаз йоккхучунна, бахам лоьхуш адам дийна бо дитинчу нохчочунна. НеӀалт хуьлда шен гӀалаташ даймахкана доькъучунна, неӀалт хуьлда шен гӀаланаш нехан бӀаьрхих юттучунна. НеӀалт хуьлда ши юьхь лелош, дог ца догӀуш воьлучунна, неӀалт хуьлда шех нах белош, осал хабар дуьйцучунна. НеӀалт хуьлда, цо неӀ къовлахь, къоман даг чу гӀертачунна, йокъа хьехча, мархаш йовлахь, ша ваша варна кхоьручунна. Талхадов Хьамзат. Сан ненан маттахь ас яз йо, Сайн хӀора Ӏуьйрена назма, сан дахар цу матто хаздо, хир яц-кха цул йоккха хазна. Цу маттахь со Деле воьлху, тӀом боцу тийналла йоьхуш. Вела а цу маттахь воьлу, кхера а цу маттахь кхоьру. Кху лаьттахь со цуьнца веха, ю иза сан ирс-момсар. Безамах цо во со Ӏеха, ницкъ а ло къайленаш йовза. Цу маттахь ас кадам оьцу, захало цу маттахь дуьйцу. Сан ненан мотт бу и оьзда, йиш яц и бахамах хийца. Цу маттахь ас оьмар ехна, вахана со цуьнца кога, доттагӀий ас цуьнца лехна, ца буьйцуш и цкъа а шога. Хьаша а ас цуьнца вохво, кхерч лато суй цуьнгахь лоьху, схьаэцна кхечун бахам, дахарехь цо суна хьоьху. Ненан мотт, хьо ду сан дахар, хьан лазам сайн лазам лору, хьо бицбеш гулбина бахам, хир бац-кха къоман ирс кхолуш. Талхадов Хьамзат. Берашна хьехам. Ас хьуна хӀумма а кхоийна дац, сайн мел нисделларг ас хьуна делла. Хьо хервеш сайна ирс со лехна вац, сан яцахь ца хилла хьан ирсан къоьлла. Ас хьуна ларбина дай хилла кхерч, сайн са ас хьуна чохь латтина хийла. Набарна хьо висчахь хьан тӀалам беш, со хийла лахвелла, хьан бӀаьра хьаьжжа. Дех-ненах хӀинцалц со кхетта вац, хиъна дац со царна везаш вуй иштта. Хьуна а жималехь и хуур дац, шен хенахь ца хаа и гӀалат нисдан. Ас хьоьга сайн декхар схьадоьхуш дац, ас хьуна гечдой, къинтӀера ваьлла. Со а и дӀадоьхуш хьийзина вац, кху лаьттахь цхьа а вац и тӀера даьлла. Аша ладуьйгӀира литературин «Нохчийн библиотека» подкасте. Кху декъехь оха дийцира нохчийн поэтах, даймохк гӀоьрдала, бералла ГӀумазин арахь дӀаяханчу поэтах Талхадов Хьамзатах лаьцна. Нагахь санна хӀара подкаст шаьш езаш тӀеэцнехь, дӀасаяржае язло тхан агӀонашка, комментарийшкахь хаийта, муьлхачу яздархочух лаьцна дийца луур дара шуна рогӀерчу декъехь. Цу тӀехь ас дерзадо, марша Ӏойла, диканца хезийла вай.